Ces ib txoj qhov twg lawv tuaj ntaus lauj. Koj tuaj tsab koj qhov ncig koj qhov lwj tiam siab rau peb, kuv hais koj npaum li cas, kuv thov koj npaum li cas, koj ua tsab ntse ntawm koj, koj tsis txhob hais lus ntau tshaj rau kuv nti na. Puag ta kuv twb tsis hais phem na, puag ta kuv hais tias, ok, lwm tiag tiag yog. Koj hais tias tij Thom ua cas kwv Thom ua cas Vaj Muas thiab Npis nej yuav sib cav ua luaj no mas kuv yog ib tug neeg tej kuv tias tij tub na zoo siab koj mloog na. Ces ua cas peb ho yuav mus sib ceg luaj? Kuv xav tias koj kaw koj qhov ncauj tam sim no, puag ta no koj twb lees thiab koj twb tawm lawm ces kuv xav tias koj nyob twj ywm xav na. Kuv muaj cai tham na, kuv muaj cai nrog nej pauv tswv yim saum no na, koj tsis muaj cai koj muaj cai tham koj mus tham lwm yam no xwb los. Koj tus ntsej muag ntawm koj cab tsis tau Tsoom Phooj na Thom. Kuv tsuas tias nej cov plaub ntug tas puag tim Nplog teb 47 xyoo Thaib teb lawm, thaum no los mob tib hais tsis sawv lawm na. Koj muaj txoj cai qhov twg los ntsej muag? Plaub ntug nej hais tsis sawv lawm. Kuv nug koj tus ntsej muag hais tias koj loj tshaj 18 xeem pem Minnesota thiab los? 18 xeem hais tsis sawv na tij Nyiaj Tub. Yog hais tsis sawv no ces ntawd yog kuv liab thiab 18 xeem liab, tab sis koj tsis loj tshaj 18 xeem pem ub. Es kuv twb tsis tau txiav txim saum no ne, kuv tsis tau txiav txim ne. Kuv twb tsis tau txiav txim ne. Kuv tsis tau txiav txim tias koj yuav yeej yuav swb na, kuv tsuas muab coj los vib cai tias plaub ntug hais tsis sawv lawm 40 xyoo no lawm no na. Kuv nthe li no lawm ces Nyiaj Tub neb tsuav, neb tas lwm yam, li no xwb txhob los tsav neb ces kuv pov tawm tuaj ces kuv hais rau koj tias kuv ya nyuj tuaj ntawm koj ces koj hlwb dhia no xwb. Yuav mam thev vaj das thiab nyuj. Kuv lo lus ntawd los lub ntsej muag zoo zoo. Ua cas yog npav tua neeg thiab tij Nyiaj Tub? Koj tua tau tsawg tus neeg los lawm na yog? Koj tsis yog kuv kwv kuv tij na yog na. Kuv tua ntsej muag dag, pub lawm cia lawv pub ntawd mas kav liam, lawv twb muaj npau taws los txhob los hais ntxiv kav liam. Koj tuaj tham saum no ces peb muaj cai vib cai no tij Nyiaj Tub, peb tsis tau tias koj tsis yeej, peb tsuas tias plaub ntug qab lawm. Koj tsis muaj cai los vib cai lawm, puag ta wb twb tham tas lawm, koj puas yog txiv neej yawg? Kuv nug koj li no xwb na. Ok. Yog koj tsis muaj cai txhob tuaj tham xwb, koj tham peb yuav tsum vib cai xwb os. Yog koj tsis muaj cai, koj puas paub lus neeg uas tawm ntawm kuv qhov ncauj no rau koj na? Koj tsum tau lawm na na. Tab sis ua no na, Nyiaj Tub na, Nyiaj Tub yuav tau ua siab loj thiab. Txawm Thom tham txog tej teeb meem no, ces Thom yeej muaj cai los mus nrog vib cai tau kawg. Nim no qhov hais tias tej lus koj muab tham no ces sawv daws yeej muaj cai vib cai, leej twg los yeej muab coj los tham los yeej tau. Tsis paub hais tias lawv yuav ua tau los tsis tau, tab sis mas yuav tau ua siab loj thiab vim rau qhov tias tsis tham los koj twb muab tham lawm ces sawv daws yeej tsuas tham li tej yam li, vim rau qhov sawv daws tsuas tham xwb, qhov txiav txim plaub ntug thiab qhov tau thiab tsis tau no mas tsis paub no na. Kuv kub thiab kuv yog tus raug mob lawm na, es txawm yuav los xab rau kuv ntxiv thiab no. Txhob los ntxiv lus, ntawd xwb yog tus no Nyiaj Tub, yog los. Nej paub tias kuv chim npaum li no lawm na. Yog plaws, kom peb cov nyob no, chim npaum kuv no, yog nej nyob ze kuv no, nej puas xav tias kuv yuav tua neeg lawm no? Yog peb tsis chim lawm peb txhob ua hais ub hais no lawm. Ces ua ntawd los mas, qhov ntawm koj mas yog Nyiaj Tub qhov ces yeej paub tias Nyiaj Tub tsis chim lawm ces Nyiaj Tub twb chim lawm ces yog peb tham Nyiaj Tub tsis nyiam tham los sawv daws ho tsum thiab no no los mas. Ua li ntawd xwb. Koj yeej siab luv thiab koj tuaj dhau thiab Nyiaj Tub. Ces li cas los luag tus cob khoom los twb tias, luag tus cob khoom hais tias qhov ntawd yog luag liab no na. Nyiaj Tub txhob muab Nyiaj Tub qhov no los tham tas li thiab na. Peb muab ib qho lo lus los tham tas li ces ib tug neeg yuav tau nrog ib tham na, ib tau tham lwm yam thiab tham lwm yam. Peb muaj lwm yam lus tham na ua cas Nyiaj Tub tham qhov ntawd ib hnub no li thiab ne. Tham lwm yam li thiab. Hais plaub hais ntug na, nej mus hais plaub hais ntug hauv xam twg twg siab luv luv tsam xam khob rauj swb, mus hais plaub nej twg siab luv khob rauj swb na. Koj tsis txhob los hais plaub yog tus siab luv ces swb tas li ho. Cov phooj ywg, hais plaub qhov twg los tus siab luv ces lawv khob rauj swb tas li lauj. Tus twg tsis yuav cai ces lawv khob rauj swb li tiag lauj. Tsis cas kav liam mas koj mam tsis yog nyuj. Neb paub os, yog tus twg thiab tias luag tsis nyiam kom sawv daws tas ces tsum mas peb cov no peb tau taub thiab os. Peb tseem tuaj mus hais ub hais no ces peb xuas. Peb paub lo lus Nplog hais tias leej mam thiab vaj da yam nyuj no xwb ces tas los no na. Peb tham, nej tsis tham peb tham peb li ho. Koj puas ntxub kuv mas? Lub xov tooj cua sim xub no ces lawv yeej muab sim kom tau li lawm. Peb hais nws, peb paub tias nws npau taws, peb txhob tau ua. Peb tsis tham los peb tham li, peb tsis kheev nyob no. Kuv tsis yog Pob Zeb, kuv tsis yog Txhiab Ntoo na, hais rau koj paub. Qhov no xwb koj tsis tias koj lub maiv ua tas ne, koj twb tias tej lus koj lam tso hem thawj xwb, neeg twb paub koj lub maiv ua tas ne, me tub. Li cas los xij, kuv tsuas hais neej hais tias kuv paub tus tau no zoo zoo, kuv paub nws lub ntsej muag zoo zoo no xwb los mas na. Yog tsis xav tuag ces koj cov teeb meem tom Npis Lis twb tsis tau tas, koj tseem mus thov muab tsis na, mus keb koj qhov. Li cas los xij, li cas los xij, nej cov hauv no nej xav ua dab tsi rau kuv tau tas no. Peb tsis ua, peb ces nyob tus sib ceg sib ceg kiag xwb, koj txhob mus hais txog lub tua neeg, koj xav sib ceg no sib ceg kom txaus nkaus xwb nws zoo ntawd. Neb nyob twj ywm mas, neb nyob twj ywm tham lus txawj lus ntseg mas. Ua twj ywm mas koj na, nws coj tau tham ib hnub no peb sawv daws tham xwb tsis ua cas na. Peb neeg laus luag tias teeb mam thev vaj da txhob nyoob no ces peb paub li no ces tsum thiab lauj. Muaj ib lub txoj kev npam yeej yuav los ntsib koj xwb xwb. Nws tau koj tsum thiab tau ntsib twj ywm mas kuv hais rau koj tias hnub ntawd yuav muaj ib tug yuav los ua li koj ua rau kuv ntawd los. Koj tsis yog tus yug kuv ces koj thiaj yuav foom kuv mas nyiaj tub. Koj twb tsis yug kuv ces koj thiaj yuav foom kuv mas. Neb ob leeg ntawm koj tsum na nyiaj tub, koj tsum thiab. Kuv twb tsis yog koj, twb tsis yog tus yug kuv, koj yuav foom tuaj kuv npam li cas? Cov neeg nrog koj, cov neeg nrog koj sib ceg es npam tias yog koj los xwb ho. Ua ntej koj tso lub ntiaj teb no ces koj yeej tau txais ib qho uas koj yeej lav tsis tau kiag ntag. Kuv muab kiag rau koj na. Kuv tus no tsis tau poj neeg nrog nruab nruab es kuv cas npam. Ua nyiaj tub, koj cov lus twb tau os. Koj mam li ntsib, yog hnub twg koj ntsib, koj mam li paub hais tias koj yeej tsis txawj plis no tib nyiaj tub, koj yeej tsis txawj plis no. Ua tas luag twb mob mob, luag twb mob npau taws, lub tswj twb khav o lawm, yuav tsum pheej yuav mus ntxiv dab tsi mas yog nws ntshe nyob twj ywm. Mas chim ntshai nyiaj tub, koj chim ntshai koj swb lawm, tib no cov thom cav rau peb zoo xwb txhob maj chim. Kuv mas kuv tsis lam foom neeg tau kev na, nyob ntiaj teb no koj tsis yog tus yug kuv mas koj foom tsis khaum los tib nyiaj tub los, neeg zaum twg foom ces tswv yim tas ntag. Ua ntej koj tso lub ntiaj teb no ces koj yuav ntsib ib zaug hais tias koj yuav ntsib li kuv ntsib no xwb mas. Kuv mus deev luag poj luag tsev, kuv mus qab plaub hnub ntawd mas koj tuaj tsis tau puas muab, hnub ntawd yuav muaj ib tug tsim koj li lawv tsim kuv mas. Koj xav laib hwm, neb ob tug ntawm koj na, nyiaj tub, kuv xav thov koj thiab thov thov neb tshum na. Peb tsis tau sim tub kom tas nkawd cav nkawd. Tsis zoo thiab paub, tsis cav ne na. Tub koj twb rov qab tuaj nrog peb nyob, siab ntev zog tsis cav peb mloog xwb, txhob maj ntshai xwb mas. Muab nws kaw li no thiab ua cas ruam luaj li, tuaj hauv no luag kuv tus txiv twb cheem tas npaum no, ob neeg ruam tsis koj tseem ib lo kuv ib lo. Kuv cov neeg tham lus luag tej hauv no muaj neeg coob coob moo yuav tsum ntse thiab, ib tug muab hais dhau luag tsum tsum twj ywm ces tsum xwb, kav liam neeg na, nws nyiam hais tuag txhob muaj neeg hnov. Kuv hais ncaj na, Li koj thiab na, koj siab ntev koj uv dhau thiab na, koj nyob tau no peb. Lawv txawj tham twb hais li ntawd tias Thom yus yog tus ntse lawm yus tsum no ntes, txhais tau tias Nyiaj Tub ruam lawm no, nws hais ntawd. Dab tsi txhawb os? Dab tsi sib txhawb es uas Yog thaum twg ib tug neeg puv tsis tau ces thaum ntawd nej pom xwb xwb no. Kuv hais tias kom nkawd txhob qw qw nkawd cov teeb meem no puas tab nej thiaj los tias nkawd sib hais ib lwm lawm tsam rov qab los lwm ob. Es peb tham kev lom zem lwm yam lawm xwb. Tej no hais tsis muaj tsis mus. Yog Nyiaj Tub tham Nyiaj Tub, qhov Nyiaj Tub twb los lees hais tias Nyiaj Tub kub kub lawm, kom sawv daws txhob los txhob thab lawm no ces ok, nkawd peb paub tias koj qhia meej meej li ko lawm ces peb txiv nom tham li no na. Yog hais tias cov no tsis pub tham ces txhob tham lawm, Nyiaj Tub qhov teeb meem no ces muab lawv no txhob tham ntxiv, txhob los mention li lawm, yog nej mention nyiam tas li tas tub no, nej tas li thiab nej tas li kom ua nyiam tas Kuv li tus tsis tau yog ib tug yuav los cia plaub cia ntug na, thaum no kuv tsuas hais meej meej no rau koj tias kuv cov pas has yog kuv cov pas has. Yog koj tsis yog ib tug lub xov tooj tsis tau txwv tias tus xam ces kuv tsuas hais rau koj tus ntsej muag txhob ntawm koj tias koj tsum na no xwb na. Yog thaum tsis tham ces kaw txhob tham lawm. Kuv cov plaub ntug no tas, koj tus txhob ntawm koj yog leej twg koj thiaj tias kuv cov plaub ntug no tas lawm. Kuv tsuas hais thiab nug koj li no xwb, yog tias koj tias koj tsis yog tsim yog xam, koj tsis yog tus los txiav plaub txiav ntug rau kuv rooj plaub no ces kuv tsis tau txiav na. Kuv tham cai saum no xwb na, kuv tsis tau txiav rau koj pem 18 xees na, kuv tsis tau txiav, kuv tsis tau nyob pem 18 xees, kuv txiav txim tias rooj plaub no Nyiaj Tub koj rooj plaub no tas, kuv tsuas vib cai saum no xwb na, koj muaj cai nqa mus 18 xees ntug ntoo 100 feem pua lawv mam txiav txim rau koj. Peb muaj cai tias kuv tsuas muaj cai vib cai lub tswv yim saum no xwb na, kuv tsis tau txiav txim hais tias koj swb lawm kuv muaj cai mus pem no na. Kuv tsis tau hais li ntawd rau koj tias koj swb kuv muaj cai mus pem no na. Cov lus kuv tias kom koj tsum no. Kuv xav tias neb ob tug ko tsis kaum pob ntseg ib yam, neb mus kaum pob ntseg neb mam tuaj rau peb tham. Yog, yog, kuv cov lus no, kuv tsuas hais rau koj tus txhob ntawm koj tias kuv cov plaub ntug no tsis yog koj yuav los txiav txim thiab koj los hais tias cov plaub ntug no txiav thiab tas lawm, koj tsis tau nyob rau kuv, yog koj hais li ko no ces koj nyob rau cov pas tham no na. Txhob tuaj tham saum no tib Nyiaj Tub os, txhob tuaj tham saum no, saum no tham ces yuav tsum muaj neeg tham xwb, txhob tuaj tham saum no. Saum no kuv muaj cai tuaj tham, tab sis kuv tsuas hais rau koj tias yog koj yog vib cai ces yog vib cai xwb, tab sis koj tsis muaj kas yuav los txiav tias rooj plaub no tas lawm no na. Kuv hais tias koj muaj cai tuaj tham ces kuv muaj cai los koj tsis yog tsim yog xam na. Tsis xam ne, koj tsis muaj cai txwv kuv. Cov plhuav rov qab no ne, koj txhob tham, tham. Nej ob leeg ntawm ko ua cas neb puav leej yog ua kuv ib yam lawm, kuv txiv hais neb, neb tsis nyob twj ywm thiab lauj, kuv pab neb txaj muag lauj. Yog li no, thiab lauj, luag nyob no muaj yus es lus tham lus txawj lus ntse lus huab tais, thaum kawg txawm mus tham li ces sib cav sib ceg ruam ruam. Kuv li tus twg hais kuv ntau ces kuv npaiv npais ces twj ywm cia nws tham tag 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 kom nws tuag kom puv 24 xya kom nws tham nws ntag ho. Kuv txawm tau li no puas ob pub thau hais ho neeg koj ua tsis tau li ces koj ces koj ruam na. Tej lus no na, tus no neb nyob ib ce to. Lawv tham kev lom zem, tham kev noj kev haus, tham lwm yam, muab tej no los discuss los tsis tau li, tsis solve problem dab tsi, tus tsob khoom nws luag liab ces hnub no peb tham kev lwm yam, kev koom haum, tej nyuag koom haum Hmoob no los ua ua yeej tsis ntab tsis ntws. Qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog yus twb tuaj tham tham lus es luag twb tsis cia siab, luag twb hu mus vam khom yus, es yus twb ua tsis tau hais tsis tau lawm thiab yus twb pab tsis tau lawm, kuv xav tias tsum xav tsis txhob tuaj tham tham lawm. Ho yog thaum luag tuaj tham no ces yus ho los piav txim rau luag hais tias rooj plaub no tas lawm no, kuv thiaj li nug li kuv nug no xwb no, kaum na. Ho yog tias yus teeb meem, yus pheej yuav los ncov, yus pheej yuav los ua ib yam li tus tog no ua no mas kuv xav thov no xwb os. Kuv qhia koj ua tub os, koj cov teeb meem tam sim no yog npis neb xwb, tsis yog kuv dab laug Zam Choj lawm, luag twb mus rest peace lawm. Ces niaj hnub no npis neb tej teeb meem ces neb teeb meem xwb, ces neb txhob mus tham tso teeb meem li ub li no. Nom Pov Tennessee twb hais ces kuv tias yawg ua txiv yawg tuag mus lawm ces plaub ntug tas lawm na. Tab sis Coj tuaj yog Npis na, kuv hais no na. Npis twb tsis yog tus cob qoom plaub na. Npis tsis yog tus cob qoom plaub tus poj niam na. Npis yog ib tug nyob sab nraud xav ntaus neeg xwb. Tab sis nws yog tus ntaus kuv na. Yog tus ntaus koj mas. Lawv twb coj nws mus kaw thiab ces nyob nyog mas. Hnub mas thiab 27 no. Hnub 27 tsis tau, kuv hais puag tim ub xwb. 27 no mas nej nyob los peb sab tawm muab peb tham mas. No, 27 no kuv yog koj mas kuv twb tsis piav rau ub no na, koj ruam koj twb coj tuaj piav na Nyiaj Tub. Kuv yog koj rau 18 no ces kuv ntsia koj. Kuv tham ib lo tau. Nws tsis tuaj koj txhob tham tham mas, lawv twb tsis tau koj Npis koj tam sim muab tham ua ntej ua neeg na. Koj tam sim muab tham koj rau Npis ces koj ruam, kuv yog koj ua tub mas kuv hais ncaj na, kuv mus sau ntawv complain rau lawv hais txog li no li no lawm mas kuv twb ywm. Nyob nyob kom pom lawv sau ntawv tuaj. Kuv tsis yog li ntawd, kuv tus no kuv tsis yog li ntawd. Yog tias kuv mus zoo es kuv cia li mus ntsib li no. Koj cia li coj tuaj mus tham hauv tej xov tooj cua no los puas pab tau koj mas yog. Koj txhob mus muab tham tham koj rau lawv, lwm hnub ces lawv xav tias ub peb twb tsis tau hais ces Nyiaj Tub muab tham rau xov tooj cua li ub li no lawm na. Txhob maj maj, kuv tub nej loj laus lawm, yus txhob maj maj, yus txawm hais rau 18 xees los kav liam, kuv tsuas mus complain me ntsis rau lawv xwb, txawm muaj 100 los yus hais tias kuv nyuam qhuav mus ib ob no xwb. Muaj ib ob puas yam los yus txawm tias kuv nyuam qhuav mus ob peb nyuag qho no xwb na. Kuv muab tuaj tham rau nej ces ib yam li hais, kuv ua li no. Koj txhob maj maj thiab mas kuv hais koj tias lawv twb tsis tau review koj tej ntaub ntawv, hnub no holiday lawm, lawv nyuam qhuav nqa rau lawv xwb, koj twb mus muab tham cuag li lawv lub paub poj no lawv tseem hu lawv qhab nab npog tuaj. Meeting, lawv tseem muaj qhab nab committee txiav txim nyob hauv tias muaj peb tug lwm xeem nyob hauv tias ua li puas tsim nyog peb coj los muab qhov no npeej ab. Nyiaj Tub tuaj pem no muaj me ntsis teeb meem txog Npis thiab nkawd tsev Hmoob Lis ne, nej ho xav li cas, nej tsev Hmoob Lauj xav li cas? Tus maj mam muab tej no los discuss los mam li los kho ntawm peb Hmoob. Es yus tsis txhob maj maj coj tuaj tham tej xov tooj cua no ua no ua ua no lawm. Rau qhov ncauj txhob maj maj nrawm nrawm, yuav tsum ua phas nyas tub ntxawg hais paub tus liab ntawd. Tus liab thib ib pom qhov ncauj me ntsis, tus liab thib ob pom qhov muag, tus liab thib peb pom pob ntseg, tus liab number plaub pom ob ceg cheem yus niam yus txiv yam khoom ua tsim txiaj ntawd txhob pub neeg paub neeg pom. Yus tuav rau tej yam no ces tau mas txhob maj maj, kuv tub nej nyob twj ywm. Ces tau twj ywm los ua tau tsis tau kav liam luag tham ua ntej los tsis tau liab cov no, luag tsis paub los cov no tos nkaug thiab tos los mus vib cai tej niag ruam ruam na, kuv muab tham tsis ua. Ncauj ntau li, koj qhov ncauj thiab los.